Ibá Ar Vision News. Aijja 17 tarík Marc 2013 roibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burmese Rohingya Community of Australia, BRCA r president Mister Anwar loi interview uggúa goijjé. Ei interview mazé Mister Anware ki hoó sai. Mister Anwar, Thailandor meeting baade Australia mazé ze meeting óiye, íbar moksód ki? Ar RNDP r General Secretary U U Lasa kella accíl de, ar ki hoiyé de? Assalamu alaikum. Yián de asé añáre ekkán chance diyé de yián. Yián olla beci beci cúkuriya, meherbani. Ji, toi ehón de asé añára uá gella hailla gilam de program íbar babote hoile, de ibá de program de asé ki hoile democratization in Burma, íbar uore debate goríbolla. Te debate goríbolla héçe de asé moic uggúa honnúa aiyér hoile RNDP party r General Secretary U U Lasa hoó de moic íba aiyér, moikkía. Mok firi añára Rohingya Burma history mazé brainwash accíl de yián, history ttu wafas hañzai ói de asé, ítara kitab sabai ói duniyar mazé kitab niyalaibolla, fottí embassy héçe, fottí scholar héçe foóñsaibolla. Endilla uggúa plan gorér. Toi yiánore de asé ítara prevent goríbolla, Rangoonor ítara, Singapore ítara, tar baade America ttu Mister Htay Lwin ore matai gore. Htay Lwin hoó de íba uggúa añára Rohingya history re de asé research gorér de 20 bosór óiye. Te íbaye hoddúr fán zane hoile Pali hoó de tará fungri tore beci zane de moic. Íbaye etolla Bormar kuna kunattu historical añárar babote niyalai. Te íbattú etolla bout research ókkol óiye, íbare loi zaiyóre Bangkok mazé ítarar Mogor historian Doctor H M Hall de íbare de asé challenge gorí de asé, íbar mukore héddur mazé thamai félaiye, duniyar muúntu de asé añárar nam, añárar Rohingya term hoó de íbar existence íbare de asé prove gorí deháiye. Te añárar irada óilde conference or mazé ítare de asé challenge gorí de asé, íte hoibo de hotá hín de asé golot de híyan sabut goríbolla. Te alhamdulillah añára yíanore sabut ó gorí faijjí. Toi no zaibar agottú de asé university mazé añí de asé email ekkán lekí de asé ítar babote buzái di, ítara de asé Arkanor mazé mamla óiye de híyanor kissú tu asé de híyan. Ítarar zoriya eddur mamla dhoóñr óiye de híyan. Bana government ore nirdoc dóri no faijjum. Mogó de asé ítarar fúañti, government or fúañti boi de asé añárare maijjé de híyan. Añára Australia mazé strong or zoriya, Australia government e de asé añára Rohingyar uore beci ítara rehem dahár zoriya. Íte de asé Bangali hoó de híyan use no goré añáralla. Chittagonian Bangalis hoiyóre ebbar hoiyé, Rohingya hoó de íba hoó de ítara descendant, Mogor question and answer ó fisóttu ó racist, extremist hotá uggúa use no goré. Toi blame de asé, bekkún de asé Bormar government or átot foóñsai. Toi íte hoó de ki, añára hoó de, sair dike hoó de Rohingya hoó de asé hoó de citizen ó, right ók, tar baade asanor sáte soli farok, Bormar ze kunate bok zaiyóre taiyóre settle gorí farok. Héilla mikká gorí íte hoiyé. Juab sai óile juab hono, añára zeilla sai héilla fai de no, añárar irada óilde juab fattú, eira aiccé de duniyar moic aiccé de ítara, scholar ókkol aiccé, embassy ttu aiccé, Bormar fottí different ethnic moic ókkol aiccé, Kachin ókkol aiccé, ítara cíkkar mazé añára ki sair de híyan hoi faribolla. Toi añára hoi de híyanor zehón ubaye de asé juab di no fare híyanor mani óilde añára sói. Toi alhamdulillah añára de asé híyanor mazé success óiyi buli buzir. Ítara zodi Rohingya dilottí no manileyó, duniyar muúntu manile tuáñra next step ki? Tuáñra next ki goríbolla báiffo? Íbar mazé ehón de asé hoiyé de ze aiccé íba óilde ítarar general secretary. Toi ítara endilla dekí, ere dilla hoibó bútore zai ere amottú bútore zai. Toi ítara ezone híyan hoiyé buli, añára de asé híyanore kiyó mani no faijjum de ki, añára Rohingyare Moge accept goijjí de, Rohingyar namore. Kiyólla hoile to en, in de asé politic kéla de moic ókkol. Toi politic or maincóre de asé honó ekkán hoó de híyanore biccác goríbolla beci muckil. President Thein Sein de ebbar hoó de ki endilla, abbar hoó de ar hoddin baade hotá buli di fela. Toi yiánor ehón añára BAC de asé, yiánor 100% ite hoiyé de yiánor añára ya, ki gorí de asé, añára mani loiyé hoiyóre guzori no faijjum. Mogor hotá hotá nili goi de yián de asé añára bekkún record goijjí. Añára yián de asé ehón aijja raitta de asé bekkún news or mazé, fottí news or mazé dehálaiyum. Toi Mogottu de asé yián ekkán de, yián legally de asé añára ekkán de, endilla zubanottu faiyé de ki Rohingya Muslim hoiyóre use goijjé de ibá term. Rohingya Musolman mate añára peacefully táito saidde yián. Rohingya Musolman ókkol citizen fight bolla añára de asé wish gorí de yián. Toi yián hoiyé de yián ekkán de curuwat hoi farir. Yián ono añáralla end result no, mogor curuwat olla de asé ham. Toi mamla ibá dekíyore de asé Australian University mazé zetará scholar ókkol organize goijjé program ibáre, tará beci kúci óiye, aijja añára de asé email ekkán diyé lamba gorí. Ode age añára dur ode biccác no goittam ode ya hode community ei din uwar bútore uáñti mili zuli faribo de ibá, uáñti tái faribo de ibá. Añáttu de asé ekka biccác lager. Toi zodi endilla muúntu zodi ibá dóri gorí añára uggwá symbol hísabe de asé muúntu Mogor mazé zodi endilla boirak gorí ore ekzon ekzon cooperate gorí faridde óile, age zendilla accílam, endilla uáñti tái faridde óile, yián añára beci bála hóbor. Mogor yián aijja curuwat. Toi Australia BAC hísabe de asé, zeddur fare eddur de asé endilla faribólla, future mazé de asé engage goríbolla. Tate university uggwá request goijjé de ki, ere asé de Mog loi, añára Rohingya loi de asé, endilla uggwá conference gorí uáñti boiyóre de asé, kintu curuwat goille de asé, aste aste de asé, Bormar decót loi zaile. Tarfore ítara de asé arekka, onna hoijje de moc, aró buzar mazé asan óibo. Bútore ítarare buzai di faille. Muúntu de asé ekka roi giyé de maincólla, ere táibolla rasta óit fare hoiyóre, hé aró tala kucíc gorí diye. 1982 or niyom mozin zetará decóttiya bonibó ínore gór bandi di, baki únore refuji banai kemot raká zouk buli hoi, Ekka Mrou edde Coktor mazé horotal goijjíl ínor soddor ókkole boyan diyé. Horotal goróiya ókkolore ijazot diya no za buli zimmadar ókkole hoiyé. Ekkabar gañrat nombor 1ottí horotalor soddar Ku Cozou edde Mayu ére matai bonsan loi górot duñrai diyé. Ekkabar mazé 10,000 zonor uore Mog edde Thor ókkole sainbod loi loi Rohingya decóttiya óine no nosai gór bandi der buli hoi horotal goijjíl. Borma The House of Representative Chidu Ludoye ehónor hókumot Union Solidarity and Development Party, USDP r 2008or niyomore arek motta diyan di bodola foredde bodolibar mocuwarare cukkurbare kobul goijje buli parliamentor hóboror gujjatti hoiye. Borma siyasi parti ókkol 2008or niyom mozin 2010 Novembarot general bút goijjil. USDP partiye e bútot zitte, zibar chairman U Thein Sein bout bosór military hókumot baade public hókumotor president hoi kobul gora giye. Thailand edde Indonesiat foóñicce de Rohingya ókkol zin Borma Arkanottí aiccé, inottí UNHCR or torfótti hotá hoi fare de Fatumata Lijiong Kabaye interview goijje buli hoiye. Zeéñtte ítara decótti neille foóñtot hána fani fura giyói, zehón Thailandor eriyat foóñicce ítarare hána fani diya giyé baade burore thani nizai Thailandor fanir eriyattí dui motta niyalai diyé. Ar ere mazé tin motta háwar uore guli solai hóbordar goijjé. Fuketor atahañsé zailla edde basi aiccé de íne doriyattí duwa mora lac tuli loiyé buli hoiyé. Zeéñtte Rohingya ókkol Thailandor eriyat goille ítarare hána fani edde oinno modot ókkol diya giyé ziín ítarattí lage. Ítarare sanir nise foóñsibálla modot goijjé. Dusára din honó but no aiyé buli zailla uggúa Benhinlete hóbor diyé, zibáye Khopratongor eriyat raitta mazá dere gulir abas fúinnil. Ítara fanir bacedde mora lac faibar agottí gulir abas fúinnil. Ki óiye de yían hoi no fare buli mamela ói ek háfta baade zaillaye boyan diyé. Rohingya nojuwan ókkol uttom talim hásil gorí faribálla Turkish Religious Affairs Foundation ottú talimor intezam cúru goijjé. Ar ziín Bangladecór Rohingya ókkol asé, ítarallá International Islamic University Chittagong ot uttom talim hásil gorí faribálla ijazot diya zaibou. Elóm hásil goríbálla kolócot tákkar ze Rohingya únor hóros diya zaibou, iín ítarattú osól lagibóu de ukili fonná, dhakthori fonná, insáni milzul elóm ókkol hásil gorí faribálla ijazot diya zaibou buli Director Mustafa Tutkune hoiyé. Syrian National Armyr saman foóñsai diyé íbar Chief General Muhammad Khalloufe ehón e ham eri de félaiyé buli online video hóboror mazé deháiye. Duniyai bórot manúic bicí asé dé Cainar cóppon furaibár kucíc gorá zaibou buli Cainar noiya President Xi Jinping e foilla speech ot hoiyé. Zimbabwer President Robert Mugaber power hom goríbolla niyomor bút cúru óiye. Bút sai niyom banaiyé dé íba raká zaibou buli acá gorér. Keniyar Supreme Court e 2 háftar mazé faisala goríbou Uhuru Kenyatta ki president óibou ki noóibou. Iín óilde ar bicinor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.